Bono togosuka bosio ase oroboti rokobwatia. Rituko ria rero nigo abasae korwa ase esukuru y'obobundi ya Kisii ya ba abwo bare nobosemia gose bakorigia chisemi igoro y'obinto bitwetanaine basabire gosiirwa ase emeroberi yabo y'ogosimeka emete buna enchera eyemo y'okorenda ebinto bitwetanaine. Okwana ime y'esukuru y'oboroso ya Kisii Comprehensive ekero barenge gochengera rituko eri iga riokorenda ebinto etanaine nigo bono Brion Odhiambo atebire buna nigo bagotoma bagotema mono ogokora gwe chicampaign chiogosimeka emete abwo ase boigo abasabire abamenyi bonsi b'ecounty ya Kisii kobwaterana ase ogosimeka emete emenge buna enchera emo yokorenda ebinto bitwetanaine. So actually in terms of funds um, we just if we can get help in the way we are doing our nurseries because actually you find sometimes you don't have time doing the nursery so if you can have someone who can we can put in the nursery so whenever we are going we help him and when we are not, we're not around he can do that. I can't say that the, the, the we have enough financing. If we can have people partnering with us to give us finances so that we can be able to produce more, we can honestly appreciate. You realize eh? We have young people there, the 140 trainees, that is the environmental club students. They call themselves green ambassadors. So they produce, they propagate, they help us. So if we can get more funding in our college, you can be able to produce more and even what we call a business generating activity there. Kwamba Kisii Comprehensive Town Kisii iko katikati ya mji wa Kisii, kwa hivyo kuna uchafuzi wa mazingira kila mahali. Tunapopanda miti kama hii itatusaidia kupata hewa nzuri kwa wanafunzi na wakaaji wa mji huu wa Kisii. Kwa walio nyumbani, tunaomba na nyinyi mjiunge na sisi kwa sababu ni siku ya mazingira duniani, na nyinyi mpande hata mti mmoja. Utaleta tofauti kubwa katika maisha ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Mtoto anapopatiwa fursa ya kupanda mti, kuna jukumu kubwa la kutunza mti huo. Kwa hivyo tuwahimize watoto wetu wanapopanda miti waendelee kuitunza, na miti ambayo Togosuka bosio omwancho.